They came in a blizzard, we offered them heat, a roof for their heads, dry shoes for their feet. We wined them and dined them, they ate of our meat, and they slept in the house of MacDonald. They came from Fort William with murder in mind. The Campbell had ordered, King William had signed. Put all to the swords, these words on the line, and leave none alive called MacDonald. Came in the night when men were asleep. This band on a guide through snow soft and deep, like murdering foxes among helpless sheep. And slaughtered the house of MacDonald. Ja, is net fantastysk. Top it wel, sjongers dus. Natuerlik ha we it dan oer Oppenhuzen en Uitwellingergea. Straks ha we noch in nûmer, mar ik moat ook noch wat eh, even omwissele wurde mei eh, gitaar en bas en dat soart dingen. Ik wol even in pear minsken freegje. Hoe is it, hoe lang sjonge jo hjir al by? Ik tocht dat ik no ja, byna 10 jier by bin. Ja, want 95 is leau ik begûn al in kear. Ik wit it net presys, want dat is fan myn tiid west. En kinne je de tekst wat hoare of net? No, dat, ja, dêr ha we in grut boek fol. Dus dat, dat moat wol even goed om tocht wurde. Sit jo der wolris neist of net? Ja, ik sei no, ik bin gjin Fries, dus it wurdt muoilik. Mar dogge je him allinne mar yn it Frysk? Ja, Nee, toch? Dit, dit wel. Folgen dy Engels, dus falt mei. Gesellichheid natuerlik, sneon dan even sjonge. Oefenje jim elke wike of net? Ja, elke wike oefenen we. En, 12 jaar sit ik er al by, dus ik fyn it fantastysk. Hartstikke leuk. Jim sjogge der ek fantastysk út trouwens. Ha jim dit altyd hoor? Ja, geweldich, net? Ja. Oh, moai, wat oranje, readachtige hesjes ha jim. Ja, en we hebben En in eigen embleem ek noch. embleem noch en we hebben blauwe hesjes en we hebben in wite broek en we hebben in blauwe broek. Ja, it is mar krekt oft we fleurich wêze moatte, dan steane we der sa op. Hè? En wat jout dit oan? Welke stemming binne jim no? Wy binne no yn stemming trije. En moat ik dêr noch op trochfreegje of kin ik dat better net dwaan? Sjoch, de fjirde perioade is noch folle moaier. Hè? Ja, hè? Ja, mar dat is yn it Ja, restaurant. dat is de tredde helte toch? Dêr ha se blauwe hesjes foar. Oh, dat is ek wol wer moai. Ja, ja. Goed, hearen. Ik wit net oft de band der noch wer klear foar is. Ik sil even, ja, dat wurdt knipt, komt wol goed. Age, welk nûmer gean jim no dwaan? The Leaving of Liverpool. Live yn Noardewyn. De moanne wie klear, de nacht stil en soer. De see wie rêstich en glêd. Myn fam wei fan de grutte stêd. De blommen bloeiden wielderich en ik nom myn leave by de hân. Fan fierwei de moaiste blom foar my wie de roas fan it Fryske lân. Oh, de roas fan it Fryske lân. Swiete roas fan it Fryske lân. Fierwei de moaiste blom foar my wie de roas fan it Fryske lân. En wêr ik ek wie, yn de east of de west. En soms tsjin in iklot yn de striid. In steun en treast, dy sy dan foar my. In iensum en fertrietlike tiid. De wearden moasten tsjin ús gean. En ik koe it geweld net mear oan. Mar it famke dat de stoarm trochstie, wie de roas fan it Fryske lân. Oh, de roas fan it Fryske lân. Swiete roas fan it Fryske lân. It famke dat de stoarm trochstie, wie de roas fan it Fryske lân. En bloeit mei sike smak fan de koarts. Op Afrika grutte strân. Soms is sacht foar my oer hoop en gelok. En ús takomst yn it frjemde lân. Myn libben wie in wyldernis, mysels faak net yn 'e hân. Mar it lot hat myn leafde keppele oan har, de roas fan it Fryske lân. Oh, de roas fan it Fryske lân. Swiete roas fan it Fryske lân. It lot hat myn leafde keppele oan har, de roas fan it Fryske lân. De roas fan it Fryske lân. Ja, fantastysk. De Top 12 jongens en de roas fan it Fryske lân. Je sit in, ja, jo stean hjir mei. Dit is de single, hè, Ljouwert? Hier maar even mei. Lit him even sjen foar de minsken dy't televyzje en ynternet folgje en foar de radio. Je kunt al dan wer werom sjen snein tusken 10 en 12. En moarn op YouTube trouwens. youtube.com slash Noardewyn. Stean hiel protte live filmkes op. Wat is it ferhaal fan dit nûmer? No sjoch, it giet oer famke dat fan alles en noch wat meimakket, mar it is leuker om te fertellen hoe dizze cd tot stand kommen is. Fertel ris. Sjoch, wy hienen... Koarte ferzje graach. Ja, graach. Wy hienen in pear jier lyn in jubileum. Doe wie de Stuyvesant Sailors fan Wolvegea wienen by ús te gast. Dy songen The Rose of Ellendale. Toen sei in hielboel koarlieden, dat is in moai ferske, wolle wy ek sjonge. Toen hat Dikkie it by ús yntroduseard yn it Ingelsk. En toen wie der in pear dy sei, dan moat it no yn it Ingelsk, dat is sa muoilik. En toen song hy even flot derachteroan it hiele ferhaal yn it Frysk. Dus Dikkie hat derfoar soarge dat der in Fryske tekst foar kommen is. En dat is de earste kear dat we dit live bringe op it, op, hjir by Noardewyn Live. Ah, dat fyn ik echt fantastysk. Geweldich. En Dikkie bedankt dêr. We stean achter de, we kinne net by him komme. Hy is, is hy te ferkrijen al of net? Is er te bestellen of sa? Fertel ris, as je him even op Top en Twel online sjogge of by de website fan de Top en Twel sjongers, dan komme se by my terjochte. Ik bin de man fan de PR en dan kinne se fan alles en noch wat krije. Ek dizze CD. Super, hartstikke moai. Jim gean noch ien nûmer dwaan. Welke? No, ús live liet, hè, Top en Twel liet, fan de Top en Twel sjongers. Gau los, soe ik sizze. Yn Noardewyn. Helemaal fantastysk. Top en Twel. De muzikanten, de sjongers en de dirigint, ontzettend bedankt. Mar ik bin noch net hielendal by jim klear. De muzikant mei wol kofje gean of sitten gean. Uh, hearen, wolle jim even stean bliuwe? Der is nammentlik in fraach kaam fan ien Amerikaanske menear, dy hjit Andy Fresco, dy is fan 'e middei ek de gast. It is jim opfallen. You got a question for the gentleman, isn't it? Will you help me sing a song? Chorus? Ja, en no komt hy. Okay. It's real easy. Hy spilet der even foar. Like a drinking song. Stop, stop fucking around. Stop fucking around. Stop fucking around. Stop fucking around. All right, very good. I'll start it. I'll start it. Sorry for always saying sorry to you. And I'm sorry, little mama, for making you cry yet again. Oh, honey, yes, I know what I do when I'm on the road. It's true. So for once, I'll stop fucking around. Here we go. Two. Stop fucking around. Stop fucking around. Yeah. Stop fucking around. Town. Stop running around. Very good. Well, honey, yes, I know what I do when I'm on the road. It's true, yeah. So for once, I'll stop fucking around. One more chord. Well, one of these days, I'll fall flat on my face from doing you wrong. Singing this song puts me in my place. You know, 'cause all the smoking and the drinking, running around, I kick myself out of town. So one of these days, I'll stop fucking around. Here we go. Stop fucking around. Yeah. Stop fucking around. Oh, yeah. Stop fucking around. Town. Stop fucking around. Oh, yeah, very good. Well, honey, yes, I know what I do when I'm on the road. It's true. So for once, I'll stop fucking around. What you got, Ernie?